Nyamaza umjida xa seke bhaqo beke cheat abafethu. Seke sibambe enhloko seke sithi eyisha. General Shadrack Sibiya. Ngiyabona apha bese ke ibona into baseyimbhemele. Apha bese ke ibona into ba hayi uxokile kodwa apha seke bhaqiwe. Sazani ngayo uba busokutheni ke ngoku apha. General Shadrack Sibiya andithi siyenzile umcimbi wokwenza nokudisbandwa kwe-political killings task team wagqitywa kwangenwa kumcimbi wamadokethe wagqitywa so ke apha kungenwa kumcimbi ngoku wama-testimony walamanye ama-witness afike am-implicator including ii-chats zabanye abantu ayachazelwe iklari into yoba kuzaqalwa nge-testimony ka-witness F. Haya bethi idolo phansi into bayi kutheni kuzaqalwa ngo-witness F phansi koba zikhona ezinye witnesses afika kuqala kaloku witness F ngulo ngekagqibi okusamele into baphinda abuye wonqena into ba athethe into aphinda abuye witness F azothethe yakhe abengasakakwazanga ukuziphendulela okanye mele aphinda abuye azoziphendulela ngagqiyezelwa even ngo-witness F. Hayi ke ii-commissioners zibethi idolo phansi into ba hayi apha sixelelwa zi-witness basenza njani apha asizumphazamisa u-evidence leader ngendlela ka-structure ngayo uku-leader le-evidence sizawunyathela nyeka apha ezinyaweni zakhe. Hayi ke ubusumbona uba sekethe qala nje ilanga sekequmbile hayi kwenza naye. After then wazithatha intambo zanikezwa u-advocate Hasim. Thengena u-advocate Hasim uthe xa kegqiba futhi kukubuza nje into yoba general khawusilungise apha i-statement sakho sika-ADO committee sithi wena wadibana nokhethi ngoFebruary 2024 and then esethu apha kuMadlanga commission sithi ngoJanuwari 2024 khawusilungise nje apha wathi hayi kungenzeka into yoba uye wamixa apha amadate but ngoJanuwari 2024 konje wawudiyaniswa yini ngunokhethi Matlala. Hayi phansi kwala mcimbi wethenda ubukhethi Matlala waye-awardwe i-tender yi-employer yakhe as well as the fact yoba ke ngumabe wayenelisi bengafuni ukuphuma yonke loo nto leyo since yena waye-actor as a national commissioner at the time. Kwathiwa njani uCommissioner Baloyi ukhethi Matlala wayengekayifumani itenda. Ukhethi Matlala u-awardwe itenda ngoJuni 2024 njoba wena udibane naye eJanuwari or February 2024. Hayi bo wamxelela ezikonqeni ngqo uKhumalo into yoba hayi bo general it can only mean one thing. Wena ukhethi Matlala ukudibana kwenu kwakumele into yoba uzomlungiselela uzomdlalela u5 kule tender or later on akayiwina ngo-2024. Bafethu waba ngathi kwathiwa nje ayikho enye into eyenza isense because then wathena hayi zikhona amagqwetha zikhona ileta zafunwa ileta zangaveli ileta wathi hayi zikhona usezazichecka somewhere ezibonisa into yobukhethi wasekeyifumene itender. Wathi uCommissioner Baloyi nanka amaphepha athi ukhethi itender wayi-awardwa ngoJuni 2024 not ngoJanuwari. oJanuwari ababakho wayengekayi-awardwa itender so niyazazi nini uba nanidiyaniswa yintoni nokhethi Matlala. Kwangenwa kumcimbi wama-chats kungenwa kulaa nto nokwenza ke ngoku Khethi Matlala, General Sibiya, Impala, Witness F yonke laa nto. Xa kungenwa apho ndicela ningandibuzi into ezininzi whether uthe Antelopes uthe Impala uthe Springbok andazi nomehluko kodwa nje yinto nje ngathi njalo izilwanyana zakhona kuma-chats bokuthiwe Impala yena besike sebenzisa elitsha u-Antelope nzacela uqhubeka ngo-Impala. Atsho kubuzwe ngendaba yempala athi yena azange yena athengelwe iplot kaloku khona leza allegations zoba yena wathengelwa iplot nguKhethi Matlala 2 million and then ukhethengelwe uKhethi Matlala impala yena akazange athengelwe iplot. Imali yeplot wayithatha after ephume emsebenzini xa kuphuma imali zakhe wathatha wayothenga iplot leyo. And then uze uthi yena ngomlomo wakhe way before ke ngathi according to yena nini khona phesithi khona wayese kwa City of Joburg engekabikho apha eminye ngo-2017 le khona apha ebize even ama-dates anjalo izinto ezininzi wazi-accumulate ngoko. Okay so ithini ingabe ubudlelwane busuka back then sekazo-awardwa itenda ukhethi se-already sebenobudlelwane asiyazi but uyawazi uba amanga nenyani into ezimbini ezingadibani. Hayi ke atsho njalo kuziwe nayo. uKhethi Matlala inento apha whereby uthe wena wakuthengela impala hayi ayikho lonto leyo yena wayenempala eyi-1 uSejin Nkosi ungena kumcimbi wokwenza nempala ngoba kumele amzamele impala yesibini azokwazi ukubreeda ezipala zizobambini according to statement sakhe xa siqala esesajika over time ngoba not long evidence leader waveza i-evidence i-conversation ka-General Sentimule plus uGeneral Sibiya apho uGeneral Sibiya esherela khona uGeneral Sentimule izilwanyana sezifile uthe ndaqomba ndathi yazini angachajwa even for lanto because kungavela ne-negligence because zinizilwanyana ezezafa pha ngongathi ngumuntu engakhathali wayenayo na even kwayipermit uba abe nezo zilwanyana. Hayi ke sharp kweziwa nayo
seyivelile ke ngoku evidence ebonisa izilwanyana kwaze kwathiwa kwathi abantu abasensitive bangabukeli ingcamba skip because zizavela ayivele zavezwa sezifile nalapho ku General Sentimulu uyamcomfort into I hope abantwana bekho traumatized zibulewe yini kuncokolwa nje ngazo zikhona apho hayi sesiyajika istory hayi ndaphinde ndathenga ezinye so ayisekho yi1 ke ngokusezibonakala into ba bezininzi ezizinto ezi okay ayiphina evidence ezamthatha mlahlele ke ngoku kwi testimony ka witness ka witness C apho witness C khona esithi kuyi recording be interrogator uKate Matlala esithi uthengele uGeneral Sibiya impalo eziyi20 yonke madoda hayi ke ukulapho ke ngokuthi uGeneral Sibiya sekezibamba enhloko sekeqonto ba hayi ibhemile ke ngoku hayi bisilichithekile ke ngoku ngoba nakho uKate Matlala esitsho but wazama ukuyikhanyela wathi angiyenzeka yiAI kuthi xa kusithi ufuna ukuthi xa usithi AI wathi hayi kwayena uKate Matlala wathi iAI ku adocommit okay phofu ke even i-chats ezibeke umuntu bekefuna ukuzikhanyela kancinci ngokungathi yi-man-made ezi-handmade zithathwe kajiyaniswa ntoni bamkorekisha kwalapho kwi-chats but engazidinayi i-chats zakhona phofu ke kwalungiswa nala mcimbo ba sesumane usithi wena ubungacommunicate kakhulu noKate Matlala maybe it's because kaloku beninale messenger ubu-avoida i-direct contact eyakho noKate Matlala hence benithetha via uwitness F onguSearch Nkosi hayi kweziwa naye Dichilo mosne ubuSearch Nkosi wenze uqhabalazile walibiza igama loba nguSearch Nkosi wenza ingathi uphazamile phofu singazukwazi noba uphazamile okanye wenze ingathi uphazamile but sesiyayazi ke ngonto ba nguSearch Nkosi hayi kokweziwa naye xa kuphunywa apho ke ngoku kubuyela kwi-chats ezi apho ke ngosokuthiwa uKate Matlala uwitness F makaxela uKate Matlala into benza idry kuzama ukunderstand ba wayezokwenzani uKate lapho sokuthethwa khona malunga neza ceremony zasenziwa ubonakala ingathi kwakhona ama-engagement abantwana bako General Shadrack Sibiya but efuna ukudeny into obukhethwa yi-invite nguye hayi uyena inkosikazi kwayena inkosikazi yayinga-invitanga nguye inkosikazi ifaka no-General Sentimulu babekhona apho uyabona uba ubuhlobo nje bona ubungayenzeki uba buchibe yaphela ngoba uyachitheka bobukhona nje kweza general ezipha phezulu ngoba xa uthi uyayijonga sekuyadimana kancinci ngoba kaloku General Sentimulu ngaba bebenokwenza basezimalini mos nabo pha phezulu kwizikhundla eziphezulu omajeng bakhona ngabo bebemonitora uyabona kuyadibana ngokuyile puzzle leyo yadibana uKate Matlala ibe le tender uyiwine njani ekugqibeleni sizo by the time iphela imandla kaCommission sabe sesiyazi ba uKate Matlala le tender wayifumana njani enikwezwa ngani weza naye hayi ufuna ukuyikhanyela into but still ayikho fair zonke le process inobugulukudu uhunyana yonke le process lena into ba investigatewe ngabantu kwabona abanezitholo zabo i-members i-juniors i-members ze-political killings task team nazo zingekho msulwa wabhoka uMandlanga wathi ufuna ukuthini iGeneral uzama ukuthini ngeCommission yethu ufuna ukuthi le commission lena yenza izinto ezinobugulukudu hayi ke uye waxolisa apho wabhebhetha khonapho handani xelela ubumbona nje into ba uzola kwalento akayithethile phofu engazi umyeka uGeneral Nhlahla because xa efakwe koneni oba kuthena ezinye izinto uzomitha uzilibala hayi kuyafana noGeneral Nhlahla mkhonazi walibala ukuthetha indaba enokwenza noKate Matlala naye wangathi into obudibene noKate Matlala yazothethwa nguGeneral Sinona yilile akagqibi ilanga lakhe le testimony engakangabiza uGeneral Nhlahla mkhonazi hayi nike hayi mhembisa ngamapipes hayi ke kweziwa ngayo kuthe kusesenjalo apho wangena kwindaba kaMusa Khawule since ke ngokuwitness F esithi implicate uGeneral Sibiya into ba wa instructor nguye into ba aye kulanto nokwenza no kuyophuma ama warrant of arrest la ubuzwa ngalanto kuziwa nje ngeza chats ke ngoku phofu seke buziwe into ba wena njengoba sonobuhlobo noKate Matlala wawungamazini uKate Matlala into ba une allegations akanazo ivinyezi maybe zama blue light ezothembisa ezonto wathi yena beke ngayazi but xa ke yethetha uyeva into ba uphinda azibambise kwayena into ba wayeyazi because asikwazi into bathina singabe thina civilians singabe siyayazi into ezifana nezo ithembisa syndicate ngoba naba implicatewayo ngo abe yena athi beke ngayazi uqala ukuyiva net apha kukhona izinto zoMadlanga xa ibheme koMadlanga commission o-Ado committee ukuthi thina indaba kaBhabhitha yento yanamhlanje so according to yena wenze nje ingathi beke ngayazi hayi ke kungena kule kaMusa Khawula ke ngento ba okay yini into yenza ba uinstruct uwitness F Search Nkosi into yoba makayo lamcimbi woma ukwenza nama arrest kaMusa Khawula hayi uyikhanyela into bayina akazani nalonto le sendeyithanda ke lapho umnyanyo mesekezaphika sekuzayabona ngokusoza khunjana ngemini into bamnazange ndithi mnanza sebeqale no General Sentimulu ndithi wafaka uGeneral Sentimulu under the hayi mnazange ndicela uwitness F into ba ayathini wabuzwa even
nange into isekuthumela ke ngoku i-warrant of arrest into yoba according to wena i-proper itheni. Phofu ke ningalibali, andithi nguye othe yena uyi-investigator eumpethe kuzo zonke ii-investigators zalapha eSouth Africa. So nje ezinye zezinto bahlahlale bambethe ngenduku zakhe ngala magama kwa uba nje according to yena azange uzenzele u-witness F loo nto le azange enzisongo. So uba ke ngoku esaqhubeka njengoba bekephiwe amalanga ayi-4 hayi kuphiwe ibhasela uyabuya uGeneral Shadrack Sibiya. Mr. Matlala would not have asked for a meeting with you, and he would not have made an effort to meet with you in January 2024 if you had nothing useful to provide to him. The reason you said so yourself, he came to you, is because he sought your assistance or intervention. That's the real reason for the meeting in January 2024. He sought your assistance or intervention. And a month and a half later, there's the issue of Impalas. So you are not correct when you say you had nothing to offer him because issues of tenders were supply chain issues. He came to you in relation to issues of tenders because he thought you could assist him. He was not wasting his time when he came to your office in January 2024. Can I comment, Commissioner? Now, yes, he came to me with the hope as advised by General Tema and Sintumule that go and see General Sibiya, he's the acting national commissioner, maybe he could assist. I saw it coming, that why am I being approached when I'm acting? I signed nothing. And what I did, I never assisted him in any way. All I could say was to say, I heard you, I will take it to the National Commissioner. That's the assistance. It's not. He didn't get what he wanted. I went to the National Commissioner and said, Nascom, I had this visit from this lawyer and Mr. Matlala is complaining about 1, 2, 3, 4. Then the National Commissioner says, well, I understand that you say the man has got a lease agreement, but the Public Works is not going to dictate to us as to how to utilize our building on our premises. That's the feedback I had to give to Mr. Matlala. That was my role. I don't want to say in this commission, but the unfortunate part is that if I'm being accused of attempting to disband the political killing task team, and it is the same team that is investigating me, it is the same team that is investigating everyone again for attempting to disband us. It is the same team that is also investigating the recommendations that come from the Madlanga Commission as were given. The same team, whatever that we raise and say they took money, the same PKTD, they took money from Fort Hare with evidence, and that is not coming anywhere. There's a lot of manipulation. This is not a clean investigation at all. Now, when you question me about an investigation that was conducted by the suspects themselves, that took money from Fort Hare, from accused number 1 in Fort Hare University with evidence investigated by the DPCI. Now, I must be questioned about some junior officials who are corrupt themselves, who booked someone from the cells and then started creating some material that must be produced here and be read here. I don't accept it. General, when you say this is not a clean investigation, what exactly are you referring to? Are you saying we, No. as the commission, are not conducting a clean investigation? What are you talking about? Chair, I'm far from accusing the chair of that part. Yeah. I'm talking about the investigation by that witness. Well, the chair, I have high respect for this commission. They are fair. It's not referred to this inquiry. I just wanted to make sure because the whole of South Africa is listening. No. And there may be a lot of misunderstanding around your statement, but I'm happy. I'm far from this one, Chair. I'm not accusing the chair of anything or the commissioners of anything. I'm talking about the fact that